ХӀара юрт дерриге Россин пачхьалкхехь а, цуьнан дозанал арахьа а юьйцуш, шуьйрачу хаамийн гӀирсашчухула гойтуш цхьа хан яра вайна. И жимма тенги чу волуш йолу меттиг дерриг дуьненна дӀайовзар, баьххойн сийлахь декхарш шена тӀехь хилар дицдина, шен цӀе йожийна хилла волчу зуламхочо вайн къоман оьздангаллин йоӀана бинчу тешнабехкаца, цо и кхолламца хӀаллакьярца, цунна къиза Ӏожалла ярца доьзна дара. Иза чуьра ара а яьккхина, дӀайигний хиначул тӀаьхьа цунна лорах ваханарг, полковник Будановс дина зулам къайла ца дохуьйтуш гӀарадаьккхинарг, иза оцу шен штаб кертахь воллушехь, цунна наручникаш тоьхна, Ӏедална кара иза дӀавелларг, хӀокху юьртара вахархо, Хьалха-Мартан зуламхошца къийсам латторан отделан куьйгалхо волу Баталов Вахьид вара. Кхуза ша ваьхначу юьрта хӀора дийнахь охьа а вогӀий, гонах болчу салташна, меттигерчу бахархошна юкъахь долу хьал муха ду хьожуш, массо а хӀуманна тӀехь дола деш, кхарна оьшучу хӀуманна дӀахӀоьттина хилла ву иза. Вайн къоман, вайн мехкан сий, маршо, бӀешерашкахь схьадеана вайн дайн ламасташ, гӀиллакхаш лардеш хиллачу оьздачу оцу къонахчун кхалхар нисделира 2002-чу шарахь 11-чу мартехь. Оцу беттан 25-чу дийнахь Будановна дов хоттуш, тоьшаллаш дан кхайкхина, цига вахарх новкъавала кечамаш беш волуш. Шен вешин кӀенташца уьш даимна а Вахьидан ворторхалла уллохь лаьттина бу оцу шерашкахь, хӀара юрт тенги чу цӀа вогӀуш волуш кхеран машен эккхийтар. Баталов Ахьяда гайтира тхуна шен вешин кӀело йина хилла меттиг. Иза Мартан чуьра тенги чу хьалабоьду хӀара некъ бу. ХӀоккхахь нисса 13 шо хьалха сецира Вахьидан дог. ХӀоккхахь чекхъелира-кх цуьнан дахаран оьмар. ХӀоккхахь тӀаьххьара малхан дуьненан Ӏодикеш тӀекъевлира-кх цо шен бӀаьрган негӀарш. Оцунна тӀе бохам тӀе шайн нисдина, яц, яма а яьккхина, патрон. Кхоъ сала снаряд йолу хьалийра цара. Иштта ямарчу цхьана наха бинчу тешнабехко дӀавигира вайн могӀарера нохчийн къоман хилла хьакъ волу дика кӀант. Тахана тхан съёмочни тоба хьошалгӀа ю-кх Баталов Вахьидан беркатечу хӀусамехь. Валлахьи, луьра хан яра, хала хан яра вай тахана. Атта дуьйцу, валлахьи, чӀогӀа хала яра тхо юрт ва, чӀогӀа хала дара тахана. И Шаманов прямой некъ дӀакъевлина цунна бара, объездной некъ Буданов вара. ЧугӀош цхьа таг вацара, кху чу ара волуьйтуш вацара. Полный хӀара юрт а цхьа Дела цхьа Ӏаддарца хӀоттина хӀо юрт, цхьа жёсткость ю, хӀо дукха адам мацделла дара, хӀо цхьана хӀуманна эца хӀума йоцуш, и Мартан тӀехь меттиг яра цунна, шен балха цига вара. Дала кхуза хӀокху нахана синтеман цӀа вогӀура. Со Вахьид жима волуш дуьйна цхьаьна хьалакхиъна ву, бераллехь дуьйна вайш, суна хетарехь, вижина бен вовшах ца къаьсташ, дӀа вай юьртахь хилла долу муьлххачу хӀуманна дика а волуш, накъост а вара. Вахьид со аренна ца хилла, тхойш цхьаьна доьшуш а хилла университетехь, белхан меттигаш юх-юха а йолуш, майра а волуш, дика а волуш, комаьрша а волуш, къонах а волуш кӀант вара Вахьид, бакъ долуш. ХӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь БаталовгӀеран цӀийнара 56 стаг дӀакхелхина вайн къоман маьршачу дахаран дуьхьа. Вахьид, цуьнан цхьаьна оцу новкъахь белларш дага а лоцуш, сагӀа дара доккхуш хӀокху керташкахь. Цига гулбелла юьртахой, гергара нах, бесхьеший бара коьртехь Нохчийн пачхьалкхан Ӏеламнехан кхеташонан председатель волу Кадыров Хож-Ахьмад-Хьаьжа волуш. Нохчийчохь тӀом беанчу хенахь, хӀара бала вай хӀокху чу беанчу хенахь, адам даха а, да а, этту а боцуш, тхуна готта хьовзийначу замангахь, хӀара Баталов Вахьид, кхеран вежарий, кхеран шичой, кхеран цӀа эр ду-кх вай хьуна. Дуккха а нахана, багарбина ца валлал дуккха а нахана, шайх берт а даьлла, дӀавигнарг хьалавоккхуш, кхидеш, важдеш, дукха чӀогӀа догӀана, мискачу нахана гӀо хилла нах бохуш ду. ХӀара цхьа сингаттам, гӀайгӀа а, бала а догӀана, цхьа тӀе а Ӏоттаелла, и хӀума чекх ца даьлча, и нахана ца хаьа, и хӀума шен сингаттам чу ца беанчунна а ца хаьа догӀана. ХӀара хӀумаш догӀана, хӀокху тӀехь цуьнан дӀакхалхар, дукха нахана дон, шен нахана гӀо дан йиш йолуш, вай хьекъал царна дон, эхартахь и хир ву аьлла хеташ дог деш ду-кх тхо, хӀунда аьлча цуьнгара нахана хилла болу пайданаш дон, и бийцина ца валлал доккха пайда баьлла цунна, хӀара юрт ларъян гӀерташ, хӀара гергара нах ларбан гӀерташ, вай къоман тӀебеана болу сингаттаман дакъа лаца гӀерташ, ша шен кертара дон масийтта стаг дӀакхелхина кхочуш, Дала декъал бойла уьш. Тахана а шайн хьанал рицкъ доккхуш, Ӏедалан белхашкахь бохкуш бу хӀара болу БесенбаталовгӀеран доьзалш. Дукхахберш ВАЭЦ-ан структурашкахь бу. И болх кхераме хиларх, дукха гергарнаш дӀакъастарх оцу новкъахь бух бевлла бац царна денна. Берриге а ницкъ вайн мехкан маьршачу дахарна тӀебахийтина низаман гӀаролехь хӀиттина лаьтташ бу хӀара кӀентий. Кхеташонан куьйгалхо волчу Сангриев Вахас БаталовгӀеран хӀара доьзалш схьабевллачу оьздачу ден бух бовзийтира тхуна. ХӀара да БатӀал вуй, иза шен заман чохь гӀаш хьажа цӀа вахана. Иза тӀаккха цуьнан шича хилла Солас-Хьаьжа, Мартан тӀера. Оха вирд доккхуш волу тхан ойла а волуш волу, Дала къайле цӀан йойла цуьнан, Солас-Хьаьжа шича хилла кхеран БатӀал-Хьаьжин. И БатӀал-Хьаьжа иштта стаг хилла. Цуьнан хьабевлла болу доьзалш лично хӀокхеран, хӀокху БаталовгӀеран, ца доккха гергарло долуш вара тхан да. Тхан да, Сара МутӀай олура тхан дех. И да, тхан да чӀогӀа гергарло долуш вара Ӏалица, хӀокхеран дайшца. ХӀинца хӀокху Ахья дайри, вай дайри да вара Ӏали. И БатӀал кхеран ден да вара. ХӀорш Дала мукъалахь, хӀокху юьртахь массарна а гӀо оьшуш, накъосталла оьшуш, эцу меттиге хьовсуш, вонехь болуш, диканехь болуш, саг дӀавуллучохь болуш, саге дика деанчохь болуш, вон деанчохь болуш, оьшучу хӀуманна тӀехь накъостий болуш, тахана гӀийла аьтту боцуш волчунна, оцунна бежана эцна и хӀоттош, кхин деш, важа деш, иштта шайн дайшкахь дуьйна хьабаьхкина нах бохуш, нахаца мага а мегаш, тар а луш, нехан чоьнна тӀехь болуш, нахана беза а безаш, Дала мукъалахь, тхо вовшийн иштта даиманна мерза цхьаьна даьхкина ду тхо. ТӀаккха хӀокху тайпана нахаца мага а мегаш, тар а луш болчу дайх, бакъдерг дийцича, и Вайда санна волу кӀант ваьлча а ма наха баш тамаш бийр бац бан, и вала декхар долуш кӀант вара, цундела иштта кхаьрга велара и Вайда. Иштта дика нах бара кхеран дай. Вайдан вешин йоӀ Кийсас дийцира тхуна оцу цӀийнара дӀакхелхина болчу кӀенташах лаьцна. Уьш гӀиллачух, мискачух дог луш бара, наношна дика кӀентий, йиша-вешина дика вежарий бара. Оцу луьра деанчу оцу шерашкахь Вахидан улле бевлла, цунна гӀортор хилла лаьттина бара. Цхьа ша эцна балхах бара аьлла, кура кӀентий бацара тхан уьш. Шайн даьхний лелалора, царах самукъа а долора. ГӀийлачу, мискачух дог лозуш бара, къинхетам болуш бара, нанна дика кӀентий бара. ТӀаккха иза балхах хьалхе дуьйна, шен балхах воллуш стаг вара, сан деваша велахь, ала лаьа суна цунах лаьцна диканиг. ТӀаккха и вуьш кӀентий, вешин кӀант Сайд-Мохьмад вара, Ӏайнди вара, Хьамзат вара. Уьш цунах дагабуьйлуш, цуьнан агӀо лаьцна, иштта цуьнца цхьаьна болх, цуьнца цуьнан накъостий бара уьш. Нахана гӀо дина кӀант вара и Вахид, цунна юххе белла болу и кӀентий, шаберш цуьнан вешин бераш ду уьш. Иштта и нана, цу нанас олура: «Элхьамдулиллахь, иштта хьо йоьхна ма яц, иштта шу Алла вадда аьлла уьш болу наной боьхначохь йоккханиг хӀокху Вахидан нана яра. Делехь ду шадерг, Делехь ду, Дала нисдийр ду шадерг, дохий ма хьовза», олий, тхо а бух биснаш, тхуна а дала хьекъал, кхетам болуш. Иштта цуьнан багахь хьийзина, хӀинца цо тхайга олуш долчуьнга а Делахь хьажахь, и ма элира цо. Цхьа йоьхна шен нана, массо а нана ма-хиллара дог дара цуьнан. Всё равно тхуна а бала хьехам болуш, йоӀарий боьхна бара, тхо доьхна дара, тхуна а дан дов долуш, цхьа къонах стаг санна, и бисина наной, цара уьш бух а бетташ яра и, оха-м нана олура цунах, Зайнап яра иза, Белита, иштта Сахара, иштта Уман, иштта церан кӀентий наной бу ас буьйцурш. Иштта цхьаьний, иштта нахана дош хеташ, къонах а болуш, турпал а болуш, яхь йолуш кӀентий бара тхан кӀентий, царах ала суна, ала луург иштта и ду-кх царах. Дала декъал уьш тӀехула долу вай дойла, везан Дела, Дела. Вахьидан вешин зуда Лайла а елира дагалецамашка, еанарг хала хан яра, кхерамаш туьйсург Ӏелонаш йора. Юьртан хьал боьлхуш, оьшучунна гӀо деш, цхьана минотана чохь саца йиш йоцуш, даим некъаца хуьлура уьш. Цуьнан дуьххьара кӀело йинчу хенахь Лайлан воккхаволу кӀант кхелхира, Вахьид больнице кхечира, тоьпан дӀаьндерго йина 18 чов йолуш дегӀа тӀехь. Шаьш шиъ хиллера цу буса. Ларвина хир ву цара и шиъ. Хаза нехан санна герз диттинера. Цхьа машен тӀаьхьа ялийтина цара. ШолгӀаниг хӀара ларвина. И лар оцу дукъ тӀера хьахьовсийна, муьлха машен чу ховш хьовсина иша. И вай ю, и вай нохчий бу боху, и боьха хӀумаш, царна юкъахь йолу боьха хӀумаш иша. Церан жолги цхьабарт бу, церан барт царний 72 такаллакх иша общий. Оцу юкъахь. И волийтар волуш ца олу. КӀело йинарш. Дуьххьара цара уьш оцунна теш бехк бича, со тӀекхечира. И охьавигина хиллера, цуьнан вешин кӀант, цуьнан водитель вара, цунна юххехь. И сан охраница вогӀуш волу, ас селло тӀе ма тоьхна, догӀу коьллаш дахьа шу, Нива ма гина, хӀара лаа дац шу, охьадисича герзаш долаш аьлла. Со вада ма лу, со тӀе вахара, бохуш, узарчу деш, и кӀант вара, урус хан. Дуьххьара, хӀа. Аса вахара, хьан иштта кӀел куьг диллина, хьала нисина. Урус хан, урус хан. Муха ваха, мичахь кхетта иза важа? Вайда, вайда, элира цо. Вайда дика ву, са ма гатде, ваьхна хьала а эцна, машен чу а виллина. И машен йолчу а йитина, йоха дезна. Тхаьш дала ма ло больница, больница эцна лоьраш хьовш болуш дӀавелира. Йо, оцу Мартан, цуьнан денний, нанний кетӀа гӀолла волуш, и цунна ца хаийта. Царна къаьхьа йогӀур яра кхин буьйса тӀе хилла. И кӀант эцна хьалавахара уже чу ечу обрабатывать еш яра, тхан Мартанчул даккха дезаш. Ша валаза дина начальник милиции ву Мартанчу Сайдмахьмад. ТӀаьхьа Сайдмахьмад, как раз со дӀа а вирзина, и дӀа а дахьаш вогӀуш вара со. Дера гӀур вац хьайна, хьо лар тӀехь ву, дӀо чу етташ ца го, дера гӀур вац. Аьлла, яхь дӀа а ерзина цо, о Сайдмахьмад. Дера реза хуьлу цо. Хаза чу а вигина, хаза шен чохь кечвайтина. Со а верас вина. И тезет Ӏуьйранна лийча а вина, дӀавалан бен ца вина. И урус хан валуш Ӏуьйранна хӀума меттехьа а вина, иштта дӀаверзира. Иштта ирча хан яра. Вай лазийна больницехь вара, и цунна оха ца хаийтара. Со тӀаьхьа вушина хиънера цо. Цул тӀаьхьа Лайлан кхин ши доьзалхо декъала хилира оцу новкъахь. Шен харжам бан йиш хилча, и кхо кӀант Ӏадвитина, марваша ца хилийтар вара ша, боху цо. Доьзална дика да вара и, йиша вешина гергарчарна тӀе тӀам биллина вара. Ткъа шен доьзал, гергара нах безарал сов, шен юьртахой безар, халкъ, мохк безар, царах дог лозура, ша схьаваьллачу лаьтта сий пусар дора. Вайна оьшуш кӀант вара, хӀинца болчу вайн дикачу кӀенташка нисса, хӀокху вайн мехкан маршо езаш, лелла а ву, лелар волуш вара-кх ша виснехь. Дала декъал бойла уьш. Вахьидан йоккха йолчу йишас Разета хьехархо болх бина, карарчу хенахь ю и кхиамаш бохуш схьайогӀуш оцу беркатечу новкъахь. Вахьид цунна хьалха доьшуш чекхваьлла ву школехь. Дукха доттагӀий бара цунна, чӀогӀа яра цунна цаьрца йолу уьйр. Дешаран тӀехь сиха хӀума схьалоцуш билгалваьлла вара и. Шен йишас Фатимас бина школехь болх, ша Ахьеда тӀехь дора Ӏуналла, цо Вахьид вара лелош бохуш къамеле элира Разета. Вай чохь деш долчу гӀуллакхца муьлххачу хӀуманна тӀехь наб ластора. Ша кӀант ву аьлла, хӀуманна къаьхкаш вацара, царна тӀехь хӀуттуьйту хьуна гӀо дора цо массо а хӀуманна тӀехь. Ша цхьана вахана цӀа вогӀучу хенахь, тхан нанна хазаниг кочъяхьара цо, йовлакх дахьара цо, цунна хӀума йоцуш чу веана вац и. Цунна яа хӀун еза хаьара цунна. Тхан да, тхан нана а цу шинна хӀума йоцуш и цӀа веана вац. Тхан дега, ша цӀера ара волчу хенахь тхан дега вистхуьлура и. Тхан дас, хьехар деш, цкъа суна сайна а хезна, шайн гӀуллакх доцучу метте ма кхийдалаш, деш дерг, чохь ца хоуьйтуш, хӀара зама чолхе а еана, тайп-тайпана хӀуманаш нислора дахарехь, 91-й, 2-й годы и шераш дара уьш. Шена ца хоуьйтуш, хӀуманаш ма леладелаш олура-кх. НеӀ тӀекхевллинчул тӀаьхьа, буса дӀавижча, хьалалелхаш еш йолу наб, наб яьччунна, туьхи сискал а дууш, чекхваьлла шуна ша и туьхи сискал мерза ду шуна, и наб маьрша йиш йолуш велахь, самавуьйлуш еш ерг наб яьччунна, лело ца дезарг аренца ма леладелаш олий тхан дас оцу Вахьидан хьехар деш, иштта хезара суна цкъа. Баталов Вахьидан пхи йоӀ яра, йолчу йоӀ Богемин стохка август баттахь гӀала яхана цӀа йогӀуш, хӀорш тӀехь болу машен хаьрцина кхалхар нисделира, цуьнан нанна Райза лазийна больнице кхечира. ХӀокху суьрта тӀехь Вахьид царна лаьтташ ерг ю, йижарша леррина и шиъ улле хӀоттош, безамна даккхийтина ду и да-йоӀ тӀехь долу сурт. Милана йоккхаерг ю хӀокху доьзалехь, 13 шо хьалха ден марзонах хедира уьш. ХӀинца йишех къаста деза кхеран. Хала ду дагалецамаш кийла, дерриге а карладоле холчу хӀутту йоӀ, делахь оха луш долчу хаттаршна жоп ца луш ца дитира цо. Да дӀаволучу хенахь тхо кегий дара. Сан уггар йоккханиг ю, сан 13 шо бен дацара. ТӀаккха со и сан жима йиша, тхойшиъ Москва доьшуш яра школехь. ТӀаккха после первого покушения тхойшинна тӀаьхьа веара. И цхьа хромать деш, цхьа иштта и лелаш, папа, хьуна хӀун хилла аьлча, хаа ца хаийтара цара. Цо шена и йина ца йина даже. Иштта цхьа цкъа вуьшта хьалха веана вацара, иштта тхойшинна цигахь доьшуш цхьа хууш санна ван веана тхойшинца, цхьана кӀирнах Ӏий-Ӏийна иштта хьан веара, цӀа веара. Цунна гора кхара, муха зама йогӀур ю а гора цунна, муха нислур ду а гора цунна. Цундела оцу некъа тӀехь чекх а велара-кх, хӀинца иштта паргӀато хир юй хаьара-кх цунна. Дуьххьара цунна покушение йинчул тӀаьхьа Москва чӀогӀа массара гергарчара дӀагӀо бера цуьнга. Цига дӀакхойкхуш варий вай? ХӀаъ, Москва дӀакхойкхуш вара чӀогӀа, Губов цига, Губов бу цигара сотрудникаш дӀакхойкхуш вара чӀогӀа. Ну, ваха-м ца вахара. Шен мохк безарна, шен гергарнаш безарна. Цига дӀа а вахана, Ӏа ца велара-кх. Кхузахь? Кхузахь бира цо болх? Кхузахь чекхбаьккхира шен болх. Шен некъа тӀера чекх дӀаса ца велара. Кхин а цхьа хӀума билгалдаьккхира Миланас шен къамелехь. Цхьана минотана, цхьана сахьтана шайн дехош, къаьсттина девашас ахь яда, да вацара аьлла дага ца даийтина, шайга массаьрга дийшийтина цо балхаца, некъаца аьттонаш бина, оьшуш хӀуманна даимна хӀоьттина вуй. Иза вацахьара, йиш яцара шайн, боху цо. И вацара аьлла ца Ӏаш. Тхан девежарш, дейижарш тхо некъа тӀе деана, деша а дешийтина, балха а хӀиттина. Да вацара аьлла цхьа а хӀума дага ца даийтина. Оха вайн программа дӀайолалуш билгал ма-даккхара, Баталов Вахьид бахьана долуш дерриге а дуьненна дӀайовзира полковник Будановс Тенгичуьра яхархо йолчу Кунгаева Эльзина тӀехь лелийна хилла харцо. Бехк, гуьнахь доцуш йолчу оцу йоӀана тӀехь ницкъ бина, и хӀаллакйина, юха цуьнан дакъа ша динчу зуламан лар яйа дагахь, цо латта бухахь доллийтинчуьнгара схьадаккхийтина. Иза жоьпе озийнарг, цигахь цуьнан куьйга кӀелахь болчу салташа шайн эпсаро и йоӀ хӀокху штабе ялийна хилар бакъ ма ду. Цо цунна иза бехке дагахь тихкина цӀераш харц яра аьлла, цаьрга тоьшаллаш дойтуш, тӀе Ӏедал а далийна. Цигахь дӀадахьа деза, судмедэкспертиза тӀе кхаччалц долу белхаш вовшахдиттинарг Баталов Вахьид ву. ДӀавалале, цо соьга аьлларг ду: яа-м ца яало шега, сайн Хьамзат, наб ца кхета шена, оцу йоӀ дакъа гина. ЙоӀ Ӏа а даьккхина, и лелийнарг и вара. Буданов йоӀ дӀа а йигна, цара шен мах ара буьйсанна бахка а баьхкина, 12 чам бина, и Кунгаевара йоӀ дӀа а йигна, цара дӀа а йигна. И йийна-кх цо. Шен кхаа салти чу закопать яйтина, и яйтинчул тӀаьхьа. Церан командир роты тӀе а веттавелла, и ма дахьара бохуш, шиъ ор чу а кхоьссина, цара и командир роты и ца дойтуш. И кхо кӀант оцу кхаа салти чу закопать йина, юха Вахьид цо а веана. Вахьид боьдийла, цкъа вовшийн буйнаш тоьхна, цара лоцуш, цкъа вешин буй тоьхна Будановс. И ша лоцуш йина. Юха дӀа буй тухуш, и тӀегӀаре яьккхича, цо тапча тухуш тхан вешин. Оцу юкъа ваттана ФСБ Сергей боху цигахь. И дуьхьал ца яьккхина, тхан вешин цо тапча тухуш. ХӀума нислора, юха цара тӀекхетта йолу лаьтта йолу наручникаш йолу, багажник чу кхоссина, иштта дӀавигира. Преступлени хьаъ йинехь, мел хан яллехь, цхьа таӀзар доцуш йиса еш яц. Уьш хьан идеологически врагиш белахь а йиниг, или хьан идеологически союзникаш белахь а, бен дац, муьлххачу юкъара велахь а. ТӀаккха Будановс и преступлени йинчу хенахь, и цо ша в один ряд оцу ваххабистами дӀахӀоттийра. Цхьа понятие йоцуш, цхьа адамалла йоцуш, цхьа низам доцуш ша стаг вуй хаийтар. Ткъа и хаийтчи, нагахь санна тахана вай бандиташ дина долу вон хӀума дӀакхайкхичи, Россия общественность атта теша. Оцу войскаш юкъарчо диниг дӀакхайкхичи, Делан дуьненахь и тӀедитта ца туьгуш хуьлура. ТӀаккха оцу хьокъехь мехала дара, Буданов велахь, кхин велахь, йина йолу преступлени билгалъяккхар, иза доказать дар, цунна таӀзар хилийтар, хенан йохалла и болх кхидӀа а бар. Иза дац Россина дуьхьал ду боху. Иза Россин вахархо, закон Россино кхоьллина долу ца лоруш волу стаг жоьпалле кхайкхар, иза пачхьалкхан сийлахь ду. Буданов тӀетахь и хӀума динчу хенахь, ца динчу санна, кхин диснаш санна, кхин ца хууш, доказать ца дан деллаш санна, нахана хууш долуш, иза а дуьсур дара, и хьа ца лацавеллехь. И хьалаьцна волу Вахьид суна вовза ца вевзара, но ас сайн васташна и цо дичарна дина кхолладелла, суна гергахь товш, гӀиллакхе, массо а агӀор дикачу агӀор стаг волуш цхьа образец санна, хӀунда аьлча цу хенахь, цо дечу хенахь доьналла оьшура. ТӀаккха доьналла шен цхьа дахар пожертвовать дийр ду аьлла, решиться дан иштта хала дац, но гергарчарна, кхечарна цхьа хьакъ дала тарлуш хилча, ойла ма йой. Цо цигахьа иза шен цуьнца цхьаьна волу накъосто и хьалацар бахьана долуша, и Буданови и къера хила дийзара оцу балхана, иза муьлххачо дичи а, суна доккха хӀума хетар дарий, амма бакъ ду, хӀинца кхин цхьанне халахета ца боху, делахь а дозаллица боху, и Мартан тӀера шингаре даьлла, со Мартан гӀалара тера, суна кхин цхьа юьхькӀам бу, и дозалла ду, и суна тахана муьлххачу командехь волчу стага, царах командехь а волуш, мартанхо дукхох хуьлуьйтур бара-кх ас сайга хаьттича. Ну, шен юьртахь яхь хуьлахь, юьртара араваьлча, районехь хуьлу, районера араваьлча, республикехь хуьлу, нормально, естественно, хӀума дуй. Иза Мартан тӀера волуш хилара и нисделла суна махкана хьалха дозалла хетий. Цунна иза, ас хӀунда боху, муьлхха а командехь волу стаг, и хьалха дӀаваьллиг, тӀаьхьа дӀаваьллиг, со тешна ву, дика хӀума деш хиллиг, шавеги Ахьмад-Хьаьжин вовзаш хиллехь, ца хиллехь, Рамзан-Ахматовича вовзаш хиллехь, ца хиллехь, командехь хилла уьш, хӀунда аьлча дика хӀума деш болчу командехь хилла, дика хӀума деш болчу хьалхаваьлла, Дала раьза хуьлда Ахьмад-Хьаьжа. Цундела ас и командехь лоруш и ду со боху. Суна церан Баталовера 6 лазийна а, вийна а, суна хууш стаг дӀаваьлла, хӀара тӀемашкахь, Дала церан массеран гӀазот къобалдойла, церан гергарчарна, бойзабечарна массарна Дала иман, собар лойла, Аллах. ЙоӀ тешнабехк чуьра ара а яьккхина дӀайигний хиъначул тӀаьхьа юьртахой шаьш хӀун дича хӀун хир ду ца хууш, бевде, хьаьвде лелла хиллера. Буьйсанна нисделла и хилар бахьана долуш, ка ца делара цуьнан орцах кхача бохуш, дагалецамашка вуьйла оцу шерашкахь цигахь администрацин куьйгалхо хилла волу Джамбулатов Хаваж. Хилларг, лелларг Баталов Вахьидан шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна ша юьрта веача бен хиъна дац. Цул тӀаьхьа оха хьалхо билгал ма-даккхара, Дала цуьнан аьтто бира, куьг бехке верг схьалаца, российски офицеран сийлахь декхарш дицдина баьхойн низам талхийна верг жоьпе озаван. Лаха тоьпаш кхийса йолийра со нисса чу кхаьчча. Чу ваьлла ца ваьлла, догӀуш орца лахара хьалха, суьйранна хаза ма хезий, гена а дац тхо вовшах. Орца догӀуш, хьоькхуш ма-хьарш хеза, со юха вадналло ведда юха охьавахана школехь бара. Тюменский ОМОН яийтина. Со царна тӀе а вахана, хӀун ду, мила ду иштта, раци царна связаться дина, тхайн паролаш яра тхо вовшийн тӀедахча. Иштта йиган боху. Ас цаьрга а чӀогӀа дехар дира, и гена ца яьлла шуна, йигнехь цара йигна цига тӀедахийта вай аьлла. Цхьаберш бахка реза бара, йо, связаться ца дина цара, шайн чара дина дара цо. Церан барт ца хилла, юха шолгӀачу Ӏуьйранна делира. Цо действительно и оцу Хунгаев виси йоӀ йигна хиллера-кх. Юха арадовлуш, теке ваха а дахана, хӀетахь эццахь бен хьайиллина а яцара тхан пост хӀума. Выйти а дина, связаться а дина. Даже Естроженскийга а даьлла, цо хӀора через каждые полчаса докладывать де шена аьлла. Иштта связаться а дина, иштта и орца а даьлла, хьалха и ваийта долуш. Цу буьйсанна тхан дакъош тӀера дӀайоьлхуш и садаш, и как раз цуьнан полк лаьттина, цо и йоӀ дӀайигна меттиг цигахь ю. Ай, оцу сада йистехь Ӏаш яра и йоӀ, юкъахь неӀ бен боцуш сада, и хӀу йоӀ цӀай ишна долуш. И йоӀ цо яьхча, со сайн чуьра араяьлча кетӀара оцу садан гонах йинчу керта юххе дӀайоьдуш хьайогӀуш, шозза куза иштта дӀа ца яхана, цара охьакхоьссина а, лазийна а, едда яьлла а хир яцара те и бохуш, ладоьгӀуш со а лелаш, суна тӀекхечира хӀокхуза лакха ойла йистехь Ӏаш волу Кушалиев Аслан. Оцо ша иштта и хезна лелара ша. Цо а бохуш, тхойша вовшах а лаьттина, кхин дан гӀо а ца хилла, тхойша а дӀасаделира. Ӏуьйранна юха, Ӏаьржа а йолуш, цӀахь виснарг, оцу ишколе хьагулло аьлла. Со а цу ишколе дӀаяхара, тхо дерш дӀадахара. И Ваид оцу гӀазкхийн БТР тӀехь хьа а веана, тӀехь эттӀа коч йолуш, оцу метте дӀахӀоьттира. Соьга тӀе а кхайкхина цо, хьуьлла гӀант тӀехь хиъна Ӏаш ерг, оцу йоӀан нана юй элира, и нана Ӏаьржа хӀуманаш йоьхна хиъна Ӏаш яра. Ю ас аьлча, и нана хабар дийций, Ӏехаяй, тилаяй чу йигийша, и йоӀ хьакарийна, и йоӀ цара йийна, и йоӀ шаьш хьа а яьккхина, хьаян гӀертара шаьш, элира цо соьга. И нана оха цигара дӀаяьккхира. ХӀокхузара хьан цара бахка а баьхкина, и первый дом дуй, со стороны дона, объездной дороги Тангичу, и Кунгаевера, Кунгаева Эльза. Иштта дӀайигна, кхузахь ялар нисъелла ду цу йоӀа. А цул тӀаьхьа часть дӀа а яьккхина, 2000 году полностью часть дӀаяьккхина, после этого хьалаьцчул тӀаьхьа. Йо, Буданов.